Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham, muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham, cɛ bi jany kä news. Bä la news tɔ cɛ bi jany. Bi kuɛn di bä lar, cikɛ bi jany alɔŋ. I hope liŋ jɔwdä. Kɛ jɔw la wee piny kä la wee nhial. So, kuɛ share yɛ kɛɛl, kuɛ share, kuɛ share. Share jɛ kä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham, share jɛ kä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Turik, share kä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Nyabiɛl, buɔ̱cä kɛ tham. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham ini ya ben ti 20. Yeah, 30 people ti ca ben ti muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. 36. Yeah, muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Adebayor, mal ma dit, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thank you, thank you. Tut nhial, mal ma dit, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tut, mal ma dit, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Short, ciak, mal ma dit, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal ma dit, mal ma gɔaa. Biɛl, Biɛl Jɔa, mal ma dit, Biɛl Jɔa Rur, mal ma dit, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nya Kamisa John, mal ma dit, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lazaro Kɔŋ, mal ma dit, mal ma gɔaa. Asha King la, mal ma dit, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nhial Gatwec, mal ma dit, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Jubɛ James, mal ma dit, mal ma gɔaa. Aywa, Biba Pan Jak, mal ma dit, Pan Gak, mal ma dit, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. John Tai, mal ma dit, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Guandit. Mandela Tut, mal ma dit, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä Addis Ababa, mal ma dit kä Addis. Malek Kɔŋ, mal ma dit, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal ma dit ɛlɔ̱ŋ, mal ma gɔaa. Teth Cuaŋ, mal ma dit, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Teth Cuaŋ, mal ma dit, mal ma gɔaa. Rebecca Gatbel, thank you for coming. Always you showing up is your show, Rebecca Gatbel in Agatai. Welcome a lot. Nyali ba, mal ma dit, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. News ti kɔn bɛ ŋa̱ kä tin, ka nɔ nhiam. Yes, jɛn, kä Bentiu, update mi te kä Bentiu cɛ dit ɛlɔ̱ŋ ko thil ram cɛ ŋa̱ kä Bentiu, lakin ca gɔr ŋa̱ ram kɛl. Ɛn ɣöö tɛkɛ ko̱r kä Guit, kä ca Mafas Guit, ca bath thin la Mafas duŋ kumɛ. Thin ca la Gatluak Ŋuin kɛ ca bath. Ca la mi ca duɔth rɛy ko̱r. Kä Guit, ko̱r mi dit kä Guit cɛ Mafas cɛ yuɔr piny. According to ram mi ciɛ gɔr ŋa. Cɛ Mafas cɛ yuɔr piny. So, I don't know, ni ti kɔn te kä Guit, ni ti kɔn te kä Bentiu. Go̱rɛ wä ba la na kɛn wä nɛnɛ ko̱r mɔ te kam IO kɛnɛ IGO, mɔ cɛ Mafas IG cɛ bath kä Guit ɔ. Mi yi Mafas IG cɛ bath kä Guit ɔ, go̱rɛ wä tafasil gɔw, but ŋot ɛ thiŋ tafasil gɔw. Cɛ nɛn jɛ ram mi ciɛ gɔr ŋa wä ko̱r cɛ dit kä Bentiu, wä nɛ mi kä Guit, ca Mafas, ca bath. So, cɛ Mafas duŋ Guit, ca tɔy la Mafas duŋ Guit kä Bentiu, ko̱r Bentiu nɔ. Cu pen kui̱ mɛ rɛy lɔkä, cɛ rɛ mi lar kɛ gat dan, nɛn ca kul jɔ ma yaŋ a duŋ kuer ba wä lar jɛ dɛp dɛp ba kɛn a ba wä yɔŋ kuer kä ba lɛ wä yɛ kuer. Mɛ te rɛy lɔkä mɛ thiŋ news a walɛ ti gɔw. Walɛ mɛ thiŋ news ti bä mɛ ni yɛ. Cikɛ cop ka Akobo East kɛ cop. Ca yɛ ŋa̱c ca yɛ bi mɛr. Kɔ jiɛk ɛ wä bä na lar mɛ ci mɔ guadɛ. Ŋän da lar ni mi na ni cɛ ŋa̱c cɛ confirm kä nɛ diɔk nɛ ŋuan nɛ dhiec bɛ kɔ bä lar yɛ wä nɛnɛ. Kɛ yɛ confirm mɔ kɛ ram ran am ni. Bɛ kɔ bä nyɔ kuɛn ya nɛnɛ confirm. Kä mɛ ci gui cɛ confirm wä gorɛ. Nyɛ tuɔc mal ma dit, mal ma gɔaa lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ, mal tham, mɔ cɛ kɛ tham. you so much kɛ ci ben. Nyɛ tuɔɔri. Yeah, ci cɛ nya ca wee cɛ nɛn kɛ yuar ji̱ kä nya ca wee ci telephone käp ŋänɛ gɔaa. Gɔaa mɛ it mi telephone lɛ la käp ko ciŋ yɔr kä kɛ Facebook kä ciŋ yɔr kä telephone. So I've been trying many time with the yɔr kä nya ca wee, but ci telephone cɛ wä dee lɛ gul tan te yɛn a gat. But ci telephone cɛ bäk. Kur guädä mɔ jɛn in ben ŋa̱raar kur in te kä guit. Kur in te kä guit te jɛn ran ben ŋa̱raar jɔn a te kur kä Bentiu. Kui̱ Nasir ɛmɛ, ŋuɛnɛ kɛ rial kɛ rɔ kɛnɛ. Ja̱a̱ŋ tëë kɛn wä kɛ ba rɛy Gaa-jiök cuath kɛn kɛ wä kɛ kɛn cop. Dhɔl rɛy ruɔp li̱pä diɛn bär kɛ kɛn cop. So ko dhɔl cikɛ ti cäŋ. So ɛn tɔtɔ kɛ kɛn ti kɔn in dee ben kɛ ŋa̱raar. Ɛn kui̱ gui̱dɛ mɔ jɛn jɛ tɛ ko̱r mi te thi̱n. Ko̱r mi gɔaa mi te thi̱n kui̱ mɔ. Kä diɛw jɛ bɛ cɛrɛ mi ci gar bulɛ cɛrɛ mi ca thaŋ Warap ca wä gulɛ kɛn. According to Remdel News kɔn in jɛ ɣä. Cu pen ko̱r an mi tanɛ thi̱n, cɛrɛ mi cɛ lar yɛ pan. Ɛn wä ko̱r mi ci but nɛnɛ tia ko̱r yɛn raan. La gɔaa ni wä ko̱r bɛ la ko̱r. Cu ko̱r mi la kap kä cuɔ̱ŋ ba käp kä cuɔ̱ŋ ba thuwä na cɛ la gɔaa. Ɛŋu bä go̱ri my Christian name Garmar. I want to talk about this your Christian name. Ɛŋu bä go̱ri my Christian name. The Christian name, ɛn ciötdä den tɔ̱ ɛŋu go̱ri. Ɛŋu bä go̱ri ciötdä Christian name. So thank you for asking, but it's fine. That's a personal question. Thilɛ riɛk. A jɛ nan dee lar yɛn nɔ, ɛn ɣöö nɛnɛ, lɛr kɛ rɔ̱diɛn tɔ̱tɔ̱. Ko̱rä kä guit, ba bi lar yɛn lɛr kɛ ko̱rä kä guit. Cu pen ɛ tha̱a̱ŋ com nä kɔn ni jɛn ɣöö nɛnɛ ta̱nɛ ko̱r. Bɛ tekɛ rumors ti nyin ŋuan. Ca ŋu ca tɔɔy kä ŋu cɛ tɛrɛ, but gɔn evidence ti ŋuan. Ciɛ ko̱r ti kɔn tɛr kɛ rɛy lɔkä ti kul ti thi̱n jɔrɔl diaal. Ŋu dee thil ŋä good evidence kɛ jɔrɔl ti kɔn in, ti kɔn in ca tɔ̱a̱c ɛ White Army ŋotdɛ, ko̱r ŋotdɛ. Cɛ jiɔ cieŋ rɛn ko̱r mi kä jɔrɔl mi kɛn tɔ̱a̱c, ko̱r ŋotdɛ. So ŋotdɛ thil ram mi ci ni nyieny kɛ ram mɔ, ko̱r ŋotdɛ, ko̱r. Ko mi kä jɔrɔl tɔ̱a̱c, that's mean ko̱r mɔ ŋotdɛ. So this is the most important thing. Cäŋ bia liŋ ci jɔrɔl tɔ̱a̱c, wä ca jɔrɔl bär, ca ŋu bär. Cä la wathin tɔ̱tɔ̱. Ko ŋa̱c jɛ wunɛ nɛ. Sometime bɛ la wunɛ nɛ ka̱c bär bä dee wä ca bär kɛ wä media, but thin bä lar yɛ, outside of good information ti ŋa̱c. Kɔn thin buɔ̱m nɛ ŋuɛnɛ thin bum kɛ White Army bumɛ. Mi cä lar thiaŋ mi la lan it nyin ŋuan, White Army kɛnɛ IO la da̱a̱n kɛ. Ji̱n mi luäk nɛ mi cuŋ kɛɛl kɛ IO, bi ŋa̱c ɛn wä cuŋ kɛɛl kɛ IO ku muc nɛ organization support. Organization, no matter ba leader Nuɔrɛ kɛ ba leader Jur, ɛ organization ni ku support. Bi support du wɛ kä, bɛ lan wala, our girlfriends. Kulɛ nyaŋo, gɔr ciötdɛ bä kulɛ ruac thin. IO kɛnɛ White Army kɛ go̱o̱l. Gɔaa nɔ bakɛ la na gɔaa bi na kɛ liŋ. Ji̱n mi muc na organization support an tekɛ IO organization mi di̱i̱t, mi te na diaal thin, mi te thin mi Jur organization. Contribution dɛ cɛ contribution duŋ Nuɔrɛ kärɔ̱diɛn. No, a contribution mi go̱o̱r kɛn Jur diaal. Mi ca bi lar kɛ fundraising kɛn ji̱ IO di lar Jur diaal, dee Jur diaal te thin ciɛ mi ci kuäär ɛn dee pa̱ny cɛ la juɔr. Mani ji̱ waw dee kɛ te thin, nɔ. Ɛ IO, lutdɛ ni kɛ nɛy diaal. Kɛ mi ci kursi ni kɛ bi nɔ, nɛy diaal a South Sudan la jɔc kɛ thin. Ɛ IO nɔ. But mi muc ni White Army support, White Army kɛ gaan wä ti gaŋ ni cieŋ. Nɛn go̱o̱r ɔ biɛ liŋ a gɔaa ji̱ ram nani muc min ti kɛ rɛw. White Army ɛn ŋuɛn ti gaŋ ni cieŋ. Ɛ jɛn ran kula dit kɛ ɣöö diɛn kɛ support. Ɛn White Army mi la dit kɛ ɣöö kɔn wärä dee nɛ White Army dee nɛ support ku gaŋ ni cieŋ dan kɛn. Cikɛ ni ti tekɛ kumɛ wä kɛ thi̱n kɛ tekɛ gaŋ kɛ ni cieŋ kɛn. Ɛrɛ wä ti gɔw kɛ. Rɛw wä ti, thank you. Rɛw wä ti ni gɔw kɛ. Ɛn a iwä puɔ̱nydɛ ma ji̱ ram ma. Ɛ nyuɔn dee käp lakin wä ta̱a̱ ruac. Ma rɛw wä ti gɔw kɛ. Ji̱n ma muc ni kumɛ support, muc ni a iwä support as organization. Yoku bikɛ wä through organization. Mi muc yini White Army support yoku bi ben kä nɛy kɔ nɛy kɔ lar kɔ jɛ ba White Army ba support. Ba kä ba kam White Army. Ciɛ ŋän nyin kä mɛ cɛ kɛ ja. Mɛ cɛ kɛ ja la ja kä White Army. Ca ku cam kɛn, ca ku kɔ wal kɛn, ca kä ku naŋ kɛn. Ɛn bɛ go̱rä kɛn White Army kɛ duɔ̱m ba wä lɛn kɛ. But mi muc yi organization support, ɛ organization. Yeah. Mi muc organization support, ɛ IO. Jɛn kuala jioni yɛn ni ŋɔa cuɔn kɛ riɔp. Lakin kɔn riɔp ni ŋɔa, mi bec kä kɔn. Can la clear ni kä wun ni ji̱ raan ku muc ni White Army support kɛ ku muc ni IO support. So kɛn diaal riɔp kɛ kɛɛl. Gɔaa ni ɣöö ji̱n bi tëë gua̱a̱du mi ŋäci ni muc support. Ŋän mi muɔcɛ kɛ support. Mi muɔcɛ, thank you so much. Mi muɔcɛ kɛ support, wun ni, ɛn White Army kɛ ŋuɛnɛ, kɛ gaat gaŋ ni dhɔr. IO, mi la muɔcɛ kɛ support sometime, ji̱ IO, muɔcɛ kɛ support kɛ mɛ gua̱n tɛ̈run kɛl yɛn a. Gua̱n tɛ̈run mɛ kɛl yɛn raan kä tɛ̈r ko̱r kɛl. Bia ko̱r tɛ̈r kɛl ram mi bia muc support bɛ kɛ wä bɛ kulɛ tekɛ mi cɔalɛ moral. So ŋän muɔcɛ ni White Army support na ci tar confusion kɛl den tɔa. Den tɔa kä mɛ la bɛ kɛ live wä la no ji̱ IO ti kɔn ti ji̱ IO. Radio diɛn jɛ nan tekɛ ti te min tekɛ nyandɔ ŋän duni mɛmɛ. Muɔcɛ ni White Army mɛ mɔ ŋuɛnɛ nuɔrɛ muɔcɛ ni kɛ support from today kueŋni wudun la di jɛn ciaŋ. Muɔcɛ ni ŋuɛnɛ nuɔrɛ ti nakɛ ti thira mi luɔkɛ. Ɛ wä jɛn kualɛ ni wä bäkɛ luɔk. Ya cɛ liŋ commissioner ca bär kualɛ kui̱ni ciötdɛ commissioner ca na kui̱ni ciötdɛ. Okay, ciötdɛ mɛn. Cɔalɛ kɔŋ kuny. Commissioner ca na kä guit. Cɔalɛ commissioner duŋ kumɛ, colonel cɔal jɛ kɔŋ kuny. Cɔalɛ kɔŋ kuny, duɔl. Wala dhɔl. Kɔŋ kuny dhɔl. Jɛ ram mi na nin, mi bot kɛ ca na kä guit mi mɔ commissioner duŋ kumɛ. So, a jɛ nɔ. Thank you, Aliza. Thank you, Aliza. A jɛ nan dee lar yiem wɛn mɔ wun ni, ŋuan banɛ kɛ support as kɛ gaat. Cua IO mi ci wi̱c kɛ la organization tɛkɛ kursi nɛ kɛ, tɛkɛ finance, tɛkɛ finance nɛ. Kɔn duŋ White Army mi takɔ kɛ finance mi lɛ cakɔ lɛlɛ mɔ organization bakɔ tɛkɛ finance kä bakɔ tɛkɛ kɛ secretary general kä ba tɛk den ɛ lɛl. Lakin duunda cɛ organization. Ɛn ni mi ba lar yi duunda wä mi cakɔ tɛkɛ riɛk ba yɛ bä thi, ci ji̱ ciɛnda ŋun tirkun takɔ ni tɛ board tɔ White Army ti dee wä mɔ yi lac. That's it. Lial kɛ jɛ sometime kɛ community ni. Ci mi jɛ tuɔɔk kä gari ji̱ käny, cu na dol ji̱ Pangak nyin kiɛn yuɔr piny, cu Lɔw nyin kiɛn yuɔr piny, cu Bintiɛw, cu ji̱ Bintiɛw nyin kiɛn yuɔr piny, cu na jɛk as a community. A jɛn gua̱a̱ nani la, mi la wä ŋɔa wä kɛ duɔth kɛ jɛ kui̱ kɛ ɣöö lo̱o̱n ni community. Cu la ruali kɛ wä nani mɛ ca kä wä cam, cɛ ŋun la still ba kɛ cam a thuɔɔk puc. Kɛ kui̱ kɛ lo̱o̱n ni community, ci luäŋ ni organization. Don't expect nɛ ŋän wala luäŋ ni organization, no, luäŋ ni gaatku. Cɛr mi gaatku kuɔn ŋɔa tɛ pany kɔn yala kuɔn gaat kɔn ŋɔa kuɔn gaat kɔn biey ni. Ci la wula nɔ yio̱w tɛ kɔn cɛ ku gaat kɛ biey ni, yio̱w cɛ gaat ku biey ni kɛ run pay wä no, kɛ gaatku. Ku bikɛ kɔ, bikɛ kɔ. Ŋuanɛ banɛ kɛ support, banɛ kɛ support kɔ kɛ gaat kɔn. Kaŋ kɛ ni ciëndan. That's it. Thilɛ mɛ jaŋ kä wä dee rɔ alɔŋ kä wä dee White Army ni wala bä kɛ support wala ca min la ŋa̱cɛ jɛ wä tɛ ti ŋuan ti duar kɛ kɛn, but ca la kap ni kɛ ku ŋa̱c jɛ muɔc ni kɛ support. Ca la kap ni ca bä wä bi kui̱n kɛ yɛ wala cu mɛn kulɛ ni White Army ni ca min no change. Ŋa̱cɛ jɛ wä ni tɛ kɛ duer ti wä, but cɛ kɛn kɔn dee ŋä pen wä bä ran support. Bä kɛ support ɛ White Army, bä kɛ support. Ɛmɛni cieŋ nani cieŋ ko̱r mi yɛ thuɔ̱k. Bikɛ lo̱c ciɛ nɛ kiɛn, bikɛ nyuur ciɛ nɛ kiɛn, bä kɛ support to the maximum, to the last word, bä kɛ support ɛ White Army. Ko kɛ ŋuanɛ. Ŋuanɛ go̱r kɛ ram mi dee kɛ support. Gaat go̱r kɛ ram mi dee kɛ support. Gar go̱r kɛ man ci mi la bä man ya bor jula bɛ la bɛ bɛ ruac wunɛ mɛ. Ŋuani go̱r ram dee kɛ support. Ŋuani go̱r kɛ ciek mɔ bikɛ support, ŋuani go̱r wurun bikɛ support, ŋuani ma go̱r support. Gua̱n ni cɛ gua̱n a cop, cɛ rɔ ku lɛy, cɛ wä jɛn wä kä kumɛ dee mɛ wä thin, cɛ rɔ lɛy la politician, ba pal bɛ wä la politician. But mi ŋut ɛ nɛ ŋuar mi la nɛ wä ŋän bä gaŋ ni cieŋ, bi nɛ support. And let me mark my word very clear. Kɔn ni ŋuar la ŋa̱c kɛ nɛ wä nɛ nɛ ɛ dee White Army kɛn dee rɛ kɛ kɛl, no, cikɛ kɛl. White Army, ŋuɛnɛ ti gaŋ kɛ ni dhɔr. IO organization mi lɛ ni wunɛ ni wɛɛkɛ bɛ kuɔr bɛ wä wuc. Kɔn yɛn ja̱a̱ŋ mi go̱rɛ IO wɛɛ nyieny thɔŋ mi tiɛɛr wä kɛ kɛda. Kɔn White Army. Yɛn ja̱a̱ŋ tiɛɛr wä dun wɛɛ nyieny mi go̱rɛ ni kumɛ ni yɛn ja̱a̱ŋ tiɛɛr wä. Ŋuar mi go̱rɛ bi IO join bɛ wä ka IO, bɛ IO bɛ join. Thin ɛ mushkila thin. Lakin tiɛɛr wä dun cuɔr bä kɛ dhɔr a yɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ wä di kɛ wä rɛw wä ti wä riak la rɛ ja̱a̱ŋ. Rɛw ti liɛŋ a jɛ gɔaa in wä mɔc ŋä kɛ thɔm. Ja̱ŋ puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ muɔ̱n rɛy kumɛ kä kuɛɛr lɔ cɔl ɛ kumɛ. Ɛn ja̱ŋ. So jiɛ riɛk nani mɔ riɛk duŋ la jiɛ ni nyɛ ja̱ŋ ɛ tuk ni cäŋ cɛ thuɔ̱ŋ ko̱r mɛ nɛ wal. Ja̱ŋ cɛ rɔ mɔ rɛy kumɛ. Ɛ jɛ nɛ ɛ kumɛ. Kä kumɛ cɛ rɔ mɔ rɛy ja̱ŋ ba kulɛ gaŋ ɛ ja̱ŋ kuɛ ja̱ŋ mɛ moc kɛ mäc. Duŋ ciɛlɛ mi la da̱a̱k kä kɔn amɛ diaal kɔn ca bä kuanɛ wä ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä kan amɛ ti yɛn ŋuanɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä yɛn ŋuanɛ ja̱a̱nä kan cäŋ cɛ thuɔ̱ŋ ko̱r mɛ nɛ wal. Mɛ ɛ kumɛ nɔ te thi̱n kä South Sudan mɛ kuɛ kɔn diaal, bal ɛ kä ko̱r mɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ja̱a̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ mɛ mi kamɛ yɛ thi̱n. Kä yɛn nuɔ̱ɔ̱rä mɛ kamɛ yɛ thi̱n den ɛ wä kumɛ dan. Ba thilɛ kumɛ dan mi te kɔn kɛɛl. Cuŋ nɛ kɔn kɛ gaat kɛɛl. Kumɛ kuël ɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat ja̱a̱nä. Kɔn cuɔ̱ŋ ni kɛ gaat kɔn. Cäŋ thi kɔn kum mi cuŋ kɔn kɛɛl banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat kɔn. Kɔn ti̱ti̱ mëëdan mɛ ŋa̱r ti kɔn te nhiam mi cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ ŋuɛn nɛ wal. Ca rɔ te cɛ tekɛ kɛ ŋɔ̱ɔ̱r mi ca lɛl ɛ kɛn te di pɛny dee la kin ni kɔn kɔn i̱ ta̱n raar. Jɛn kuɔl a jiɔ yɛ kɔn ji̱ raar. Go̱o̱rɛ very clear. Mɛ gɔaa lɔ̱ŋ. Waŋ James cäŋ wi̱i̱ ɛ go̱r ɛn SPLA kɛ liw SPLA IO mi wi̱c ɛ go̱r ci ciötdɛ bi jɛ. Wärɛ wä thiecä ɛn manɛ ɛn Gat Macar, manɛ SPLA ma IO ni jiön kɛ ciötdɛ aŋ jɛn wuni. Ci ciötdɛ bi jɛ ŋän wun wärä. Cuɔ̱ŋ a lam nuɔr. Cuɔ̱ŋ a lam nuɔr, nhɔɔnä nuɔr. Ŋän wun wärä. But cɛ bi jiö tak organization bi lɛl kɛ ŋu cia bi jɛ kä ŋa kɛ organization cäŋ bɛ lɛl ɔ. Bɛ lɛl ŋa̱c guam bɛ kuak kä thi̱n. Bɛ lɛl ŋa̱c guam bɛ na luäk kɛ jɛ. Bɛ lɛl ŋa̱c guam bɛ ji̱ buɔn naŋ thi̱n. Cɛ bi lɛl jɛ lɔn mɛ tɛ̈r kɛ mɛ ŋuan mɛ gaŋ kɛ ni cieŋ cäŋ thi guam naŋ kɛ ji̱ buɔn kɛ thi kɛ wakɛ naŋ la ji̱ guam thi ɔkiɛn. Ɛ wä ko̱r cieŋ mɛ tɛ̈r kɛ ni cuɔ̱ŋ. A jɛ nɛn nɛn ɛ wuɔr ni kɛ ŋuan kɛ naŋ kɛ ila jɛ mɛ. Kɛ ŋäc ni yɛ ŋuan gaŋ kɛ ni cieŋ. Cu a i̱ wä jɛn gaŋ ni South Sudan kɛɛliw. So nɔnɔ, ɛmɛ ca dee rɔ dee luɔ̱ŋ bä wi̱cä kui̱ŋ thi̱n kɛ bä rɔ kui̱ŋ thi̱n ca dee ro̱ŋ thi̱n. So jɛn dee lar ji̱ nɔnɔ. So gɔaa ni wä bi tekɛ ŋäc mi gɔaa kä bi tekɛ good knowledge. Ɛn ram mi cuŋ kɛl kɛ nuɔr bä cuɔ̱ŋ jɛ kɛl. Ɛn organization mi wee ben bɛ cuɔ̱ŋ kɛ nuɔr bä cuɔ̱ŋ jɛ kɛl. Duet tur ruacɛ kɛ wä nuɔrä gaa nuɔrä bikɛ gɔw bä cuɔ̱ŋ duet tur kɛɛl binɛ ja̱ŋ juɔc rɛy dhɔra. Ben ŋa cuɔl gäk kä cɛ wä bä nyieny kɛ ja̱ŋ binɛ nyieny kɛ ja̱ŋ bakɔ ja̱ŋ juɔc dhɔra. Ben a i̱ wä kɛ wä ben gɔaa juɔc ja̱ŋ bä cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl bakɔ ja̱ŋ juɔc kɛɛl. Mɛ wi̱i̱ ben any organization mɛ wi̱i̱ ben mɛ tekɛ luaŋ mɛ duŋ nuɔrä mɛ juɔc ja̱ŋ binɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl kɔn White Army. Binɛ cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl ba ko̱r tɛr jɛ kɛɛl. Kɛn ram mi ci ko̱r tɛr kɛ nɛ kɛɛl. Jɛ ram nan dɔ̱ŋ bakɔ jɔny cɛŋ kɛɛl ba kui̱ kɔn kar ŋa mi dan jɛ kɔn cuɔ̱ŋ kɔn kɛɛl. Banɛ tɛ kɛɛl kɛ jɛ. That's it. Ram ci bɛ wun mi ram ŋi̱n wä la̱c nɛ ti ŋa mɛ la tɛm mɛ lo̱ ŋa thi ram lo̱ kɛn lo̱ ram mi ci tok ko̱r tɛr. Lo̱ ram ruac lo̱ kä ci ko̱r tɛr jɛn ta̱a̱ kɛ organization kä cɛ ko̱r cɛ tɛr. Ti lo̱k ram mi la bä mi ruac lɔr ɛ ko̱r ba tɛɛr kä ko̱r cɛ tɛ cuŋ kɛ nɛ kɛɛl. Ram ɔ, ɛ ram ɛ cɛ gɔaa. Ram ruac ni jɛ lɔ ta̱a̱ kɛ organization, ta̱a̱ kɛ kumɛ, ɛ ŋä ram ŋuin ŋuin, cɛ go̱r ram ɔ. Cɛ go̱r ram. Ko̱n ɛ ram mi cuŋ kɛɛl kɛ ŋä. Mɛ nhɔk i̱ ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱r dee kɛ tëk bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ White Army. Amäni ɣöö ko̱r ɛmɛ cɛ thuɔ̱k. Ti kɛ organization Cuŋni kɛɛl kɛ White Army. Mi nhɔk nɛn IO la nhɔk nɛn IO, a jɛ IO la cuŋ kɛɛl kɛ gaat. La cuŋ kɛɛl kɛ White Army. Jɛ la wä nɛ nhɔk jɛ. So jɛ na dee lar yɛn nɔ, man White Army, man Nyabo̱rjo ci jɛ kä request kä ci kän kiri accept. Ŋänɛ mi wi̱i̱ lɔ lar wala biɛl nyɔ lel, cɛ lel di cɛ ci ŋä jɛ kä request. Kä cɛ proof. Jɛ nɔn cɛ nyɔ jɛ kä ji̱ request. Man Nyabo̱rjo. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Man White Army. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ wä nɛnɛ kɔn, lam nɛnɛ iti, luanɛ gaat kɔn. Luakä kɛ enemy ni ci jɛ ɔ. Luanɛ ŋuanɛ kä Eastern Jikäny. Luanɛ ŋuanɛ kä Central Nuer. Luanɛ ŋuanɛ rɛy lɔkä. Luanɛ ŋuanɛ kä Western Nuer. Ciɛ mi cɛ tuɔɔk kä Guido. Banɛ ŋuanɛ banɛ kɛ go̱r, banɛ kɛ luä. Jɛ na dee lar yɛn ɔ. Banɛ ŋuanɛ, banɛ kɛ luä. A jɛn ɔ banɛ ŋuanɛ banɛ kɛ luä. A jɛn dee lar yɛn ɔ. Ŋuanɛ banɛ kɛ luä. Gaat kɔn, banɛ cuɔ̱ŋ kä kɛɛl, whether tekɛ duɔ̱ɔ̱r, whether tekɛ duɔ̱ɔ̱r, banɛ kɛ luä. Mi cikɛ luä kɛ wä nɛnɛ bikɛ luä kɛ duɔ̱ɔ̱r, bikɛ luä kɛ ruac, bikɛ luä kɛ cum, that's very good. Kɛ jɛn ɔ nɔ. At least a ci jɛ kä request. Kuɛ yɛ dɔ̱ŋ bi la telephone, cikɛ wä kɛ request ni kuɛ yɛ ŋu manɛ, man Nyabo̱rjo cɛ jɛ kä request man ŋuanɛ. Hello? Mal kuäär. Mal ma gala, mal ma gala, mama yɛlɛ. Kan bä ben kä cok, bä walɛ cɛ wä bä ben. Aware thɔ. Walɛ. Good. 12 o'clock, 12:30 at night. War mi di dɔŋ kä yɛ kä Australia. War kä ni kä Australia. Dɔŋ cien bi jɔɔc bä lɔŋ. Ca war. Gor bä ri jɔw. Ŋä la guɔrä ji̱ for some time mi cä ji̱ nɛn lɔcda tɛth ɛ ji̱ gat tɔaŋ. Thank you, thank you. Elizabeth Nyakun ki Nyaluakun kä Australia wanɛ mɛ. Thank you, ma. Taban kɔn lɔcda tɛth ɛ kɛ ji̱. Puc gaat ku kɔn support ni gaat. During IO, I was the leaders kɛ 2013. Ci nɛ yio̱w ti ŋuan ci nɛ kɛ rɛs. Mëë dan duŋ ji̱ ram mi te thi̱n mëë dan yio̱w kɛ tɔ̱ dɔ̱ŋ cikɛ dee riaw. Cu yio̱w tɔ̱ cukɛ bä riaw lɔ̱ŋ. Kɛ thilɛ ram mi gɔm ci nɛ jek mi luäk na cieŋ mëë tekɛ thi̱n wunä. Puc kɔn ku kɔn support ni gaat. Mäni ɣöö cin mi ciɛ ma te nhiamdan lɔcdɛ la tɛth ɛlɔ̱ŋ. Mëë cɛ tuɔɔk kä nɛy wanɛ mɔ kä Nasir ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy. Kɔn cuakɛ wiee dee wiee kɛ nɛy cu nɛy päl. Jath luaac jɛ te te nɛy cuɛ nɛy jakä ɣöö cu nɛy very, very strong ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wee ëëdan ëë ci la̱t kɛ gaatku kɛ ri̱cni gaatku. Thank you, thank you. Ci guɔ̱t ŋuan cikɛ jäk ɛlɔ̱ŋ, a lot of people. But ki̱n mi rip give up. Mëë cɛ tuɔɔk kä Pangak guɔ ci cuɔ̱ŋ. Amäni min te nɛ kɔr ɛ pi̱i̱ni. Puɔ̱ny ram kɛl thilɛ mi dee luäŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ finance. But mi la di̱t di̱t. Te dhɔl te cäŋ muɔ̱ŋ ni kɛn te. Cäŋ muɔ̱ŋ ni kɛn te liŋ ni muɔc kɔn tuam, muɔc kɔn thap. Mɛ ji̱ Jubɛ. Mɛ ji̱ Jubɛ wuni di̱t kɔn cäŋ muɔ̱ŋ ni kɛn kɛn buak ni muɔc ɛ nɛ ŋa̱t di cɛ gat tuaŋ cɛ wä ni. Ral a tɛm mi lɛ di was your support. Kuɛn nɛ jakä wä bi lɔcdɛ jakä tɛth kɔn mä nuɔrä. Thank you, thank you. Mi lɛ diɛn kɔn mä nuɔrä. Kɔn ci nɛ ilɛ la mä nuɔrä ti wal ti ti rɛ cieŋ. Tämɛ ci nɛ well educated people mi lat kɛ yio̱w, yio̱w kɛ thik bi wä gua̱dɔŋ. We support our children. Kɔn ku nɛ kɛ support in dhɔl dup ni ti goal. But ci nɛ dee bä raar bi nɛ kɛ bä lat. No. That's true. Ku nɛ kɛ support kɛ riet, ku nɛ kɛ ɣɔr, ku nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Mi tëëkɛ mi cikɛ tɛth kɛ mäni a kɔn nɛ a ŋäc in go̱ cɛ gaat cɛ kɛ cop. Yeah. Problem ni ɣöö kä gaat kɔn, thilɛ mi jakä ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ bum. We really appreciate IO, but we are not a part of this. A kɔn part kä ɣöö banɛ gaat kɔn banɛ kɛ luäk. Banɛ kɛ luäk ɛmɛni ɣöö ci ti diaal ci kɛ rɔ̱diɛn pal piny. Banɛ kɛ luäk kɛ ruac. Banɛ kɛ com kɛ ruac bä ko. Mi ci rɔɔdɛ lot nu mi ci jɛn kuɔth in tɛɛr kɛ ko̱r ci bi wä thi̱n. We need to protect them. We need to support and protect them. Two words that can. Banɛ kɛ com kä banɛ kɛ protect. Ku generation tɛm kɛ cɛ ni jɛ generation ɛmɛ a ja thuɔkɛ. Thuɔk jɛn gɔaa Elizabeth. Ti ca lat cieŋ ëëdan kä min gɔaa lɔŋ Kuoth Nhial kuɛ tɛ̈ni ciɛ nya dɛŋ diaal käm kɛ raar. Mëë cikɛ ruac ci kɛn ɛ lat ɣöö kɔn go̱o̱r nɛy ni ɣöö kɔn te nɛy kɛ dec mi kath. People that are worrying, they are talking about where is the Dinka doesn't have any army. Te kɛn kɛ army mi ci kɛn ɛ lat somewhere kä Senegal mi ŋi̱eckɛ. I̱ kɛn i̱ ɣaam mi nɔmɔ kä te tha̱a̱ŋdiɛn kä wecɛ thiɛɛk kɛ Sudan mɛ cam nyin Sudan. Ɛ ɣöö kɛn cikɛ bi dee li̱w for no reason. This was a clear message. Kä ca jɛ li̱w ni rial ɛ tämɛ. Cäŋ ni tɛɛt wä kɛ rɔ̱diɛn jakä thuk lot wä ba sɛny nuandiɛn. Ca ŋa̱c ɣöö kɔn la̱th ni kɔn di banɛ cuɔ̱n an tɛɛt Kuoth bɛ cuɔ̱ŋ kɛl ɛ kɔn. Amen, amen. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛl ɛ kɔn Kuoth Nhial ciɛ ɣöö cɛ kɔn lo̱k kɔn kɔn lo̱k. Kɔn kɔn lo̱k. Ni kɔn go̱r kɔn go̱r kɔn ɣöö kɔn raan la luäk rɔɔd kärɔa. Mi kä rɔɔd luäk kärɔa kä self defense kä ni ɛ lat. Lon ɣöö ji̱n ci dee lim ni Kuoth. Ɛ bɛ ji̱ luäk. No. Ji̱n cu give up all the time. Mi kua comment cu give up la lar jɛ nɔ. Keep continue. Cu give up. Ti lat kɛ Nuɛri kiɛ South Sudan a kastɛ Nuɛri. Thilɛ mi gɔaa mi te kɔn tɛ ni kor gɔaa a wa ca ikɔk. Ci nieri ji̱n ca ikɔk. Ci dhoŋ ni ji̱n ɛ mɛc kɛlɛ, ci ciɛw ni ji̱n ɛ mɛc kɛlɛ, ci te ni ji̱n and all that thing. Ci wi̱i̱ pen mi da̱a̱n bi lat. Ma fi cɛ bi pen mi nan bi lat. Bi just keep continue. Dhɔl bä mi ci kɛn iliŋ bä bi kɛn iliŋ liŋ kɛn i ɛ gɔaa. Ɛ jɛn ta̱a̱ nɛnɛ kɔn diaal inɔ. Banɛ kɛ counseling. Sometimes I do this counseling. Bäkɛ jiök inɔ, bäkɛ jiök inɔ, bäkɛ jiök inɔ, bäkɛ jiök inɔ. Kä ba kä guɔ̱ɔ̱r gua̱n ni kiɛn kɔn tekɛ thi̱n. Ba ja ŋa̱c kɛ bä ŋu cikɛ ji̱kɛ jakä kɛ bä lɛl. During mɛ thil mi cual i̱ ciek mi bi tekɛ kuay. Mɛ diaal te mɛ ŋuɔk kɛ ko̱r kä ku kɛn kɛ support ni gaat kɔn. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. My first time bä ben wanɛ mi lɔcdä tɛth kɛ ci kɔn diaal kɔn män. Kɔn diaal kɔn män. Sometime dɔ̱ŋ dee yiëë guic ɛ ɣöö ci nɛy lɛ nɛy. Ciɛ mɛ tɔt mɛ guic ji̱ kä America. Lɛ nɛy. But Nuɛri la kɛn a wa nhɔŋ ni mi ci kulɛ bä raar mi di̱i̱n ba kulɛ wee ciɛ cɛ lɛl ni, ciɛ cɛ lɛl ni. Nɛy ti tɔt lɛ tɔt kɛ lɛt bikɛ cuɔ̱ŋ kɔɔr gan kiɛn. Bikɛ cuɔ̱ŋ kɔɔr gan. Bikɛ cuɔ̱ŋ kɔɔr gan bikɛ ko̱r tɛr. Kɛ ŋän mi go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ ɣöö ɛn jiɛc in bo̱r kɛɛliw. A tekɛ män, a tekɛ nyier. A tekɛ nyier more than 5,000 ti kuat train kä wec ɛmɔ. Ti ram män ja̱a̱ni ti kuat train kä wec ɛmɔ cual di. Ciɛ Senegal kä mɛ cual di. Wec ɛmɔ thiekɛ kɛ ŋa̱t Rwanda. Ca nyier ŋuan naŋ thi̱n dɔ̱ŋ ti kuat train. Mɛni ɛ kɛ nyier tɔ thil kɔn ram mi te train. Mi luäŋ kɔn rɔn te dee kɔn rɔ go̱o̱r an somewhere kä kɛn Eritrea ni kä Ethiopia ni dee kɛn kat kɔn train dee kä moc buath. A wä kɔn thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r. But a wä ruac kɔn gɔaa, don't give up no matter what. Don't give up. Gat tɔŋ. Ɛŋu ci biɛt ɛ tämɛ nɛy diaal ɛ kɛn ɛ thiec in tuɔk gat tɔŋ mi kɛn ɛ ben. Ama ji̱ thok dan thiec kɛ bä. Kɛ go̱r wä ba thok duŋ a loc. Na gat mɛ ci jakä pen. Kɛ go̱r wä ba thok duŋ loc ba wä lar wä ci gat tɔŋ wä nɛ. Ca jiöt ŋa̱c mɛ nyiŋ. Mɛ kɛn ciɛ man kɔn mɛ ni ɛn kua̱r in dit. A kɛn ɛ ŋäc. Don't give up. Wä nɔŋ nɛy mɛdi, nɔŋ nɛy gaatkɔ, kä nɛy gaatkɔ, kä nɛy kɛ lo̱k. Dhɔl kä nɛy kɛ lo̱k kɛ gaatkɔ ti canɛ dap kɛ gaatkɔn, banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Mi tëëkɛ mi cikɛ däk ba kɛ jiök tɛnɛ mɛnɛ. Inɔnɔ. Ba gua̱th in kɔn te kɛn thi̱n ba kɛ ŋa̱c kä pan gak kä ben tiw kä ŋu. Min dɛ diɛn kɛn ɛn kua̱r in kɔn te kä kumɛ. Mi a raan näk, lem, a wä ni kɛ ben raar. Ram in näk raan, ram in näk raan in te kä kumɛ, ciɛ gua̱n di̱t di̱t ya näk kuäär di̱t ɛmɔ, a congratulation kä nɛy ti nakä jɛ. Let them go like this. Aduŋ tëë mi käm kuoth ɛ kɔn, a nakä kɛn diaal. Gua̱thkiɛn dee kuec jɛ, gua̱thkiɛn dee ɣä käp ŋa. Mi käm kuoth ɛ kɔn kä nakä. Wala ŋän cien ŋa̱t ilɛl. Cäŋɛ ni uncle gat ga̱a̱c mi li̱w bä dee lä ni fa̱a̱t i̱dä. I don't care. La wee juic ciɛ käp dee rɛm ni yɛ heart attack. Ca dee käp ni wee ba luɛŋ ni. Dee stroke ɛ cɛ nyamalɛn. Cien give cien kät ko mɛ dup rɛy lɔkä da̱k ɛ duŋdɛ. Thank you, mama. Thilɛ ram mi dual kɛ raan kulu kulu. Bi kɔn dual wä kuoth bäth kɛn wä banɛ gaat kɔn gak. Ɛ jɛn naan görkɛ ni jɛ. Thank you. Kɔn wä ji̱ kɔn ji̱ luaak kuɔth kä ya ko̱r ŋok. Ram mi raan luaak kuɔth bɛ ko̱r ŋok kiɛ ɣän guan ko̱r. Na rɛy ko̱r kɛ yɛ kɛɛl ta̱a̱ kɛ fiel kɛ gaat kɛɛl. Ma ci dhɔl gɛ gɔ cäŋ diɛn dhɔl ma cikɛ te ko̱r la gak rɔɔdɛ duel ɛŋ a thɔndɛ yɛn wä rɔ. Kɛ duel kuɔth a rɛy ran. Ci bi wä cien wä kɛn ni di tɔŋ mi kä gaat kä ka rɛy ko̱r. Bä nyuur bä kɛ thap a wä mɛni wä bä ŋa̱c jun wä kɛn diaal gɔw kɛn kɛ sɛp. Kun la nak ni wuni thil mi la lɛl kɛ lɛn ni kɔn bum a porcien man nya bor jio mual diaal. Ɛ jɛn na la go̱r kɛ bä. Raan mi la ŋok ko̱r ji̱n ko̱r biɛ ŋok ji̱n biɛ la cä ko̱r ŋok. Ca bä la ni ŋok wayɛ ko̱r ŋok. Ŋuk a bia lar kɛ. Cä kɔn pen ɣöö bi kɔn ɛmɛn duel Kuɔth. Cä kɔn pen ɣöö banɛ wä lany ni dɛ kɔn pal thi̱n kä nin kɔn thi̱n. Lany ni diaal bä kä lɛp ɛ te America mi ca ba. Kä te kɔn thi̱n min cäŋ da̱a̱ri. Cä kɔn dee pen ɣöö banɛ thuɔ̱k lar. David cɛ nyiŋ ɛ naath. Cɛ Goliath cɛ näk kä cɛ Thɔul bɛ näk ni rɛy kuärädɛ. Ɛnɛ cɛ nyieny kɛ ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Mi ci wä kuän kä kuɛn kä kuän wi̱ni kä Baibol kɛɛliw di yɛ jak. Ɛn kui̱c ɛ ca kam kɔn ɛ liŋ li̱th ɛ kui̱ ko̱ri nɔ ɛn kui̱c cuc ɛ kuɛn kɔn ɛ gɔaa ŋäc kɔn min te rɛydɛ. Ci kɔn kä duɔ̱k. Cɛ kɛ kulɛ kam kui̱ ti la. Cɛ kam kɔn wä ban bɛ kɔn colonize kɛ jɛn ɛmɔ. Banɛ jɛ kuɛn banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ci Jesus cɛ lat inɛ kiɛ ca ko̱r tɛɛr wanɛ mɛ. Ciɛ ɣän tɛɛr ta̱rɛ kä kiɛ ta̱rɛ ko̱ri tin kɔn ca tɛɛr ɣöö ko̱r ɛmɛ cuɛ gua̱a̱th mɛ cop i̱di. Ci Benjamin cɛ nyieny ni kɛ jɛn Juda min kula kɛnɛ Israel. Ci nyieny ɛ kɛ. Ala Kuoth ka jiök nyieny ɛ kɛ. Nyieny ɛ, nyieny ɛ. Kä kɛnɛ däman. Kä kɛnɛ däman. Kä kɛnɛ däman, kä kɛn gaat Israel. Kɔn ca kɔn ɣän mat rɛy mot dämɛ kɛ lia̱a̱ Jesus kɛn da̱pdɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci kɔn bi dual. Gaat kɔn dhɔl bikɛ tëk. Ɛ cäŋ ci ŋɔɔk a lar i̱ tek ɣöödi thilɛ ram dɛ dual. Ɛ guɛcnɛ kɛ lamna guɛcnɛ kä gat tɔ̱a̱ŋ moc rɔɔdu kɛ ji̱n ɛ ji̱n well educated, moc rɔɔdu kɛ galam, moc rɔɔdu kɛ notebook mi di̱i̱t lamni ka gɔ̱r. Ɛ ber män ma ci tuɔɔkɔ, ma ci tuɔɔkɔ, ma ca lɔthɔ gaat ɛ ci li̱w tɔ. Lamni ka gɔ̱r kɛ IO is very busy. Cɛ bi wä guic ni a det nath. Ti kan ŋi̱eec bɛ wä guic ni nɛɛkiɛn ya ŋi̱eec bi kɔn manikiɛn guanikiɛn panɛ ka gɔ̱a̱ni. Pana thiec nɛ ji̱n bɛ mi go̱o̱ri luäk lam ni nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ thiec ji̱ ci wi̱i̱di kɔ̱kiɛn ɛ thiec kɛ ji̱. Bikɛ raan a jiök i̱ what is going on. Cieŋ ciek ni cɛ kɛ message dier riɛŋ ɛ pay ko̱ tuɔɔk la jak kɛ ji̱ kɛ message ni ti ŋuan. Ɛnɔnɔ ka̱n mi yɔt kä ba la go̱o̱r bä jak ni message jɛ la go̱o̱r bä message bä jak raan bɛ understand bɛ ŋa̱c in what is going on. Ɛnɔnɔ kɛn ɣöö mi tëk mi ci attack bi jiök in ɣöö don't worry about it, just keep going, keep going. Kä mi lätdi. Ɛ jɛn an dɔ̱ŋ dee lar ci lɔcdä tɛth. God bless you guy. Amen. Banɛ a jiäkni mi ciɛ lɛp ɣöö bi na bä, bi na bä bä bi opinion in tekɛ na bä biɛ lɛ bä nɛn. Biɛ lɛ bä guic ɣöö na jäl nɛ jalɛ kɛ lɛ kɛ kɛ jalɛ ɣän kära. Sometimes you do it like this. Biɛ ŋa̱c ɣöö kɛn manɛ gaan bä guic kɛn ŋa̱c kɛ ji̱ nɛy diaal tekɛ lät kɛ wäär cɔt nɛ. Bi keni ben la kɛn wä gat tɔaŋ kɛn ben kä ŋa̱k kɛn ben. Duɔ̱ɔ̱r ɣɔw kuël ɛ wädi. Ɣɔw kuël ɛ wädi. Ma thilɛ mi lic ben. Kä mɛ gɔaa bä kä ji̱ lɔ̱ŋ ɛ ɣöö la lar jɛ mi keni confirm biɛ lar i̱ ɣän kan kɔn kɛn bä lo̱c jɔk bä wä nööŋ. Nɔmɔ this is what we need. Yɔ wi̱i̱ ben ba ŋa̱c ɣöö gat tɔaŋ cɛ ben. Kɔn diaal ruac kɔn rɛy thɔr biɛl. It doesn't matter ɣöö bɛ i̱ ŋak cäŋ. Gua̱a̱ ca raan i̱ ŋak thi̱n ɔ. Lazim bi min lar biɛ lar. Ko kɔn diaal te kɔn kɛ cieŋ. Tɛ ram i̱ ŋäc jiɛ nyak kɔn ni la cupi cäŋ i̱ bi lɛ nyuur duël i̱ jiɛ thɛlɛ ta̱a̱m. Ja cieŋ. Cieŋ jɛ rɛy cieŋ rɛy thɔr biɛl. Ca wä mama mual diaal i̱ ɛn i̱ tëë kä Africa ko la ruac ɛ thɛr jiɛn cɛ rɛ ran Africa cä wä. Tɛ ram i̱ ŋäc jiɛ. Ɛ ŋäc jiɛ ji̱n i̱ ŋäc jiɛ nyuur duël i̱ nyuur duël la cieŋ. Nyuur duël. Ci rɛy thɔr biɛl ruac i̱. Jiɛ jiɛ thɛl ŋa̱n ta̱a̱. Ko ta̱a̱ mi ruac kɛ ŋä mi wa tɔ yɔ bä tɔ yɔ 4 hour kä bä rɔɔdä jiɛc bä jiɛn. I don't have a time. Ta̱a̱ cieŋ. Mi la cieŋ la nyuur an thi̱n ta̱a̱ cieŋ kä dho̱r iti te inɛ kɛ lat ɛ wi̱c ɛmɛ. But thilɛ ŋä ta̱a̱ mi wee bä nyuur rɛy duël ɛmɔ. Jɛn kulɛ jɛn ŋä te bä ruac wäär dee ruan ɛmɛ. Cop rɔɔdu nhɔk nɛ yɛ yɛn diaal. Yɛn nɛ ti kɔn ko. Amen. Ɛn ni ram mi ruac tɛɛr kɔn ni ko̱r kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni bä wä gat ta̱ŋ kɛ very funny. La ku tëë ciek jɔal imɛr yɛ ŋä yɔr tɛɛ gua̱l la tëë ŋä jiɛ gat ta̱ŋ kä lany one day. Funny, funny, very funny thing. Cɛ ŋä jiɛ tɛɛ guic cɛ na idɛ lɛ mɛk tɛmɛ kɛ funny thing. This is encourage some people bikɛn lɛ wä jak raan lɔcdɛ lɛ wä tɛɛth. Ben kɛ duɔ̱ɔ̱p duali. Very good. We are all happy. Nhaka pal nan yi kam cɛ nyaadä. We sharing every day. A pal mi gɔaa lɔŋ. Pal mi gɔaa lɔŋ gɔ. Ɛ jɛn ko̱r in la tɛl kɛ nɔ. Banɛ ko̱r dhil tɛl kɛ anyhow. Anyhow banɛ ko̱r tɛl kɛ any duɔ̱ɔ̱p banɛ ko̱r tɛl kɛ jɛ. Any thank you. Mal dial kɔm moc kɛ tan. Thank you. Mama Mual Diaŋ, liɛŋ ŋä muc. Liŋ nɛ i̱. Kä Mama Mual Diaŋ ɛ liŋ. Ci rɔ mut, ci rɔ mut. Mama Mual Diaŋ lɛpɛ ci rɔ mut. Mama Mual Diaŋ ci rɔ mut lɛpɛ. Ayo, wara. Thank you. A kuɔt ci lɔ jɛ tɛth alɔŋ, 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 bi la tɛth lɔ mi dit alɔŋ. Ci lɔ jɛ tɛth. A jɛ la go̱r an ɛ ran ba cum. Ŋän cɛ dee ben a dhɔrun kä Australia, kɛ last year ɛ pay wä. Cɛ ku dee ben jal. Lakin kɔŋ lɛ nyɔk jiö na ɛ ben ba jɔr yal kä cɛ kɛ jiö a cɛ go̱r ba bɛ gulɛ na. Lakin kɛ jɛn ruɔ̱n walɛ mɛ kɛ kɔr päth ti ti go̱r wä kan, dee tuɔ̱ŋ ni kä Canada kɛ US kɛ Australia dee fundraising duŋ White Army dee lel dee na la wä nyuur. Dee ben jal. Dee ni fundraising duŋ White Army dee ni jɛ lat. Ɛ yɛn man dee la rial ɛ kä dee la bakɛ dee la cuala dee ben fundraising dee. So go̱rɛ jɛn bia rial kä yɛn man yɛn Australia. Go̱rɛ wä bia rial kä. Mani nyɛrɛ. Jal ɛ duŋ Kuɔth mi wä Kuoth wä rial kä. Gɔaa wä bi ben bä. Ba ŋa̱c bä naath ɣöö tha̱a̱ŋ na dhɔŋ dee raan ɣöö ɣöl dee ba ŋa̱c. Gɔaa kɛ ɣöö kɔn go̱n ɛ ɣöö kɛn tin diaal in la̱t kɛ bakɛ la̱th kɛ tet mään cakɛ bi la̱th kɛ tet wuni. Ciɛ kɔn ji̱ Australia kɛ te nɛy kɛ mään di very smart. Ci nɛy bi nhɔk ɣöö ɛn mi la̱t kɛ ba la̱t kɛ tet mään tet ti la̱t nɛy kɛ lɛ nɛy kɛ tet mään ci nɛy la̱t kɛ tet wuni. Kɛ kuk kɛn understand ŋäc kɛn bä kä nhɔk kɛn. Kä ca explain kä kɛ, kä ci kɛn a nhɔk. Ɛnɔ ɛn mi lat kɛ tämɛ wɛ kɛ tet mama ni kä cupɛ kɛ gua̱a̱dɛ. Mi ci dit bä, mi ci dit bä ram kɛl bä wä. He will go. Kä tɛkɛ män ti gɔw ti very smart ni dhɛɛr thɔŋ mi ni ɛ wal ko kɔn ci kɔn kɔk ni mɛ di ɛ wal ɛ kɛn kɛ wa kɔk kä ba kɛ naŋ kä bikɛ cop. Ciɛ tɛmɛ during ɛmɛ gaat go̱o̱r kɛn wa̱a̱r thilɛ mi cual war. Gua̱n ni kɛn diaal thilɛ war. Kɛn ci kɛn go̱o̱r ni ɛ luɔt ci kɛn go̱o̱r kɛn ni ɛ ri̱t ɛ diɛn naan kä rɔadɛ. Kɛn panthalon kuɛ kɛ disturb. Puɔ̱ny wi̱cdɛ te diɛn naan mi kɛn ɛ jɛ kɛn ɛ gimi̱n mi tɔɔt ni kɛ wa̱a̱r kiɛn thilɛ mi go̱o̱r kɛn kä kɔn. Thilɛ mi go̱o̱r kɛn kä kɔn. Thank you. Mi̱eth ɛ di kɔn. Ɛ kɛn kɔn go̱o̱r kɔn mi luäŋ kɔn kɛ. Te kɔn kɛ nɛy ti very, very good. Very good thɔŋ mi. Ti dee raan jiök ɛn go̱o̱r naŋɛ kä bikɛ cop. Thank you. Wä Kuoth wä jakä bä ben in nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p inan ci Kuoth in nööŋ kɛ jɛ. Ɛn in bia wä raar bä kɛ loc rɛ cä ka̱n ni 15 minute in kä ji̱ kä ram in lɛ dee kɛ. Yes, mama. Mama Mual Diaal ŋänɛ ci. Mama Mual Diaal is adding. Kuɛ malaria kä video is adding. Golden Queen mal mi di lɔŋ kä Canada, mal mi di lɔŋ, Golden Queen mal mi di, mal mi di lɔŋ, mal mi di lɔŋ. Golden Queen mal mi di, mal mi gɔaa lɔŋ, Golden Queen mal mi gɔaa, mal mi di. Mama Mual Diaal is jiɔ ŋä adding wunɛ mɛ kuɛ malaria. Ca ŋä pa yɔr kɛ ni nyin ŋuan dɔŋ jɛ ni ciɛ jakä wä ci duɔr cɛ jɔjɔ. I don't know. Jɛ nyɔk kɛ col Mama Mual Diaal. Jɛ lɔ, I don't know. Mama Mual Diɛl gɔr ŋä call me wänɛ mɛ. Gɔr ŋä guala but call me bi cɔl kɛ jɛ. Gɔr ŋä call me wänɛ mɛ kä comment. Bi cɔl kɛ jɛ. Kɛ cɛ ɣɔn kɛ private call na la yɔm mi la lɛl kɛ cɛ ignore. Gɔr ŋä call me. Gɔr ŋä wä yɔn ŋä kä. Bi nɔŋ kɛ jɛ. Kɛ cɛ ɣɔn kɛ mɛ mɛn te ti pany low ben. Jo ni ŋan able. Tɛ malumat ya wa gor mɔ ŋa kɛtham, mɔ cɛ ŋa kɛtham. Yes, call me. Mama Mual Diɛl cɛ i̱ wec kä video du cɛ wuc. Mama Mual Diɛl video du cɛ wuc. Don't know what is going on here. Hello, Mama Kwe. You are unable to call in public, so announce. I don't know what is the reason. I don't know. Tɛ kuɛ ma larɛ ŋu. Ciɛ gɔr ŋa puc Mama Mual Diɛl, but low jɛ. I don't know what is the reason. Nyɔrɔ du wara mara gan telephone biɛ nyɔk a dir biɛ nyɔk a reset telephone mara ga biɛ nyɔk a reset Mama Mual Diɛl. Ga telephone biɛ nyɔk a reset. Greeting from Akoba. Ji̱ Akoba, ji̱ Green Town mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa ji̱ Akoba. Cia buda di walɛ mɛ. Mal mi di lɔŋ ji̱ Akoba, mal mi gɔaa lɔŋ ci ran gɔaa kä Akoba. I believe mal kɛ. Dara gɔaa lɔŋ kɛ wä nɛnɛ. Di na bi rim ta di kä Akoba, lakin kɛ dɔŋ ci bɛ rɛy bi lɔŋ. So that's great.